Мӕхӕдӕг дӕр дӕн ставддуртӕй, дӕн Айларты Гацыры чызг. Мах уыдыстӕм цыппар чызджы мӕ лӕппу, мад мӕ фыд. Мӕнӕ фыд уыдис фыццаг председатель колхозы. 27 азӕй 44 азмӕ. Мӕ хотӕ хорз ахуыр кодтой. Мӕн та уыйбӕрц не вдӕлди ахуыр кӕнынмӕ. Хистӕр уыдтӕн сывӕллӕтты хистӕр. Мӕнӕ мад та рынчынтӕгӕнӕг. Мӕ ме ккойы уыдис, афтӕ зӕгъӕн афтӕ. Ноджыдӕр ахуыр кодтон, ӕвзӕр нӕ ахуыр кодтон, фӕлӕ йӕ доска почетӕты нӕ уыдтӕн, иннӕтӕ уыдысты. Чындзы ацыдтӕн, педучилищейы куыд ахуыр кодтон, афтӕмӕй чындзы ацыдтӕн иу хӕдзар уӕлдӕр. Ӕмӕ цӕмӕ фӕтагъд кодтай? Фӕтарстӕн, куы ничиуал мӕ ракура. Мӕнӕ ацы хӕдзармӕ рцыдтӕн. Цы мыггагмӕ смой кодтай? Уарзиатӕм. Уыцы хӕдзары та уыдис ӕртӕ файнусты ӕртӕ фсымӕр уыдысты, мӕ дзы цот уыдис ӕрмӕстдӕр мӕн фсинӕн. Иннӕтӕн цот нӕ уыди. Иу хӕдзары дыртӕй цардысты, иннӕ лӕгмӕ устаг ортӕ уынӕм. Иу хӕдзар. Бакомкоммӕ. Мӕ сӕры хицау чи уыди, уый уыди мӕнӕй бирӕ хистӕр. Мӕн не хсӕн иу хӕдзар йеддӕмӕ нӕ уыди, афтӕмӕй йӕм смой кодтон. Куыста горӕты заводы. Уыдис ын иу комнат, однокомнатный секци мӕнӕ кооперативный. Мӕ хом цардыстӕм. Мӕ хистӕр лӕппу уым райгуырди. Йе стӕй уӕд афтӕ кӕнын райдыдта. Йӕ нӕзӕгърӕттӕ уым тигъыл ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты адӕмы кӕстӕртӕм, ме змӕ сӕрмӕ нӕ хӕссын. Ӕз хъӕумӕ цӕуын фӕстӕмӕ. Там не хъустӕн, ӕз хъӕуккаг чызгмӕ мӕ, конечно, горӕтӕй нӕ фӕндыди хъӕумӕ цӕуын. Педучилищейы уже экзаменты куы лӕвӕрдтам, уӕд мын афтӕ, ӕз дам цӕуын хъӕумӕ, дӕуӕн дӕ бар дӕхи, куыд дӕ фӕнда, афтӕ. Мӕ куы рцыдтӕн уый фӕстӕ сабаты, уӕд мӕ мад загъта, мӕ мад мӕ мӕ фыд дӕр ам нӕ цардысты. Мӕ мад загъта, ма фефхал дӕ цард, дӕ кӕстӕртӕн дӕр худинаг уыдзӕни уый, мӕ фӕстӕ нӕ уыдысты мӕ кӕстӕртӕ мӕ хуытӕ фидисын кӕндзысты, уӕртӕ уӕ хойы афтӕ нӕ бафӕрӕзта, афтӕ, уфтӕ иннӕрдӕм. Хистӕр куыд фӕамона, афтӕ иу мӕ мад дзырдта. Мӕ баззадтӕн ам. Мӕ училище мын сразу диплом куыддӕр радтой, афтӕ мын скъолайы куыст уыди, мӕ дзы райдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын начальник кълӕсты. 68 азӕй 84 азмӕ бакуыстон, стӕй мӕ вот сельсовет хуынди, уӕд администрацийы ныр фӕлӕ мӕ мӕ уырдӕм баивтой секретарӕй. Мӕ уым бакуыстон 16 азы. Дӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ? О, депутат нӕ уыдтӕн, мадам, секретарь мӕ рацу, зӕгъгӕ, мӕ фӕдзырдтой мӕ райисполкоммӕ, мӕ мын загътой, ацыдтӕн ӕз дӕр уӕд. 16 азы куы бакуыстон, мӕ лӕппу чи у, мӕ хистӕр лӕппу, уый хъӕуыхицауӕй баллотироваться скодта ӕмӕ рамбылдта. Мӕ дзы уый кусын куы райдыдта, уӕд мӕнӕн афтӕ зӕгъынц, дӕуӕн не мбӕлы йемӕ кусын, мады мӕ фыртӕн иумӕ кусӕн нӕу. Мамӕ фӕстӕмӕ скъоламӕ ӕрбарвыстой. Та фӕстӕмӕ скъолайы кусын байдыдтон. Афтӕмӕйты мӕ царды бонтӕ арвыстон. Иу аз-иу уыдтӕн рынчынгӕс, иннӕ аз та-иу афӕдзы хистытӕ фӕкодтон. Хистытӕ зӕгъыс, фӕлӕ кӕмӕн кодтай хистытӕ? Йе ӕртӕ файнусты мӕ ӕртӕ тиу нӕ уыдысты, мӕ дзы иу тиу нал ӕрыййӕфтон, амарди ме рцыдмӕ. Фӕлӕ иннӕтӕ иууылдӕр мӕ фӕстагмӕ ма иннӕ дыууӕ файнустӕм уыдысты, фӕлӕ ма иу файнуст ӕмӕ иу тиу рухсаг фӕуӕнт. Хорз адӕм уыдысты, вӕзасныг хорз адӕм уыдысты. Уыдон ӕркодтам нӕхимӕ уӕд. Мӕ зӕронд ус дӕр амарди, иннӕ файнуст дӕр амарди. Йе ма ме фсинмӕ мӕ хицаумӕ уыцы зӕронд лӕг баззадысты ам мӕнӕ ацы хӕдзары. Ӕмӕ афтӕ рынчынтӕ ӕмӕ та-иу больницӕтӕ ӕмӕ та-иу афӕдзы кӕндтытӕ, афтӕмӕй та мӕхицӕн цыппар сывӕллон, скъолайы кусӕг, афтӕмӕй та архайдтам цыдӕртӕ. Фос бирӕ, фос та бирӕ уарзтой. Бирӕ. Мӕ райсомӕй куы рабадтӕн, алхатт дӕр мӕ фӕхъуыды кӕнын, ерысыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд куыд, куыд бафӕрӕзта адӕймагмӕ? Уӕд райсомӕй раздӕр сыст, мӕ дыууӕ хъуджы рдус, рӕуӕдты кой бакӕ, де хсыры кой бакӕ, Стӕй идӕм ӕрбацу мӕ сывӕллӕтты скъоламӕ рӕвдз-рӕвдз акой кодтай, дӕ чингуытӕ дӕ хсӕв, хсӕв-иу дыууӕ сахатмӕ дӕр фӕбадтӕн мӕ пълантеттӕ фысгӕйӕ. Афтӕмӕй цард атахти, ме нӕ бамбӕрстон. Уӕд ӕнцондӕр дын уыди цӕрын ӕви ныр? Уыцы цард мӕм цӕмӕн хуыздӕр каст, уый зоныс, Зоя? Ӕрыгондӕр уыдтӕн, мӕ хъару мӕхимӕ уыди. Ныр та мӕ хъару мӕхимӕ нӕй. Мӕ бон цас нӕ, уыйбӕрц та мӕсты кӕнын. Уый дӕр раст ныхас ӕцӕгӕн нӕу, цӕуыл мӕсты мӕ кӕнын ма. Мӕ сывӕллӕттӕ Арвӕй стъалытӕ нӕ исынц, фӕлӕ адӕмы рӕнхъы. Ӕмӕ дӕ бинойнаг раджы ахицӕн и? 11 азы размӕ. Афтӕтӕ ничи фӕдзуры, Германы рӕсугъд ныхас дӕр мын нӕ уыдзӕн, фӕлӕ мын цӕгӕй дӕр хорз лӕг уыди. Хорзӕй хорз зӕгъын хъӕуы. О, хорзӕй хорз зӕгъын хъуыди. Йӕ бинонтӕ дӕр уыдысты сыгъзӕрин адӕм. Мӕ фӕстагӕн иу мӕм фӕрӕзтон, фӕлӕ мӕм мӕн кӕй дзырдтой ӕмӕ мӕ кӕй рӕвдыдтой, уый тыххӕй. Уый та уым мӕ куыдз. Мӕхи куыдз дӕр нӕ уыди, фӕлӕ у ӕрбацӕуӕггаг куыдз. Фӕлӕ хъӕуы сӕры йӕ хицау куы амарди, уӕд ӕй тӕргай ракодтой, цин кодтой, нӕ зонын, уым нал, уырдыгӕм нал цыд, фӕлӕ махмӕ рцыди мӕ мӕнӕ мӕ дуармӕ хуыссыди. Мӕ райсом йӕ куы сыстадтӕн, мӕ ӕддӕмӕ куы ракастӕн, уӕд та хуыссы, мӕ та йӕм дзырдтон, Хонӕг дыл кӕм амбӕлди, кӕм уыдтӕ, Афтӕмӕй иу цалдӕр хатты, стӕй ну тӕригъӕд кӕнын райдыдтон, мин хӕринаг дӕттын райдыдтон, мӕ баззади мӕнмӕ. Мӕ сабыр куыдз у, мӕ ӕнӕмаст куыдз у. Ахӕм куыдз нӕм и. Иуӕй-иу хатт куы ратыхсын, уӕд фӕзӕгъын, ауӕй кӕнон мӕ хӕдзӕрттӕ, ма цӕуон мӕ сывӕллӕттӕ кӕм сты, уырдӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ та мӕ зӕрдыл нӕ лӕджы ныхӕстӕ рлӕууынц мӕ та фӕзӕгъын, не ркуыд афтӕ куы загъта, уӕд куыд. Куы марди, уӕд йӕ кӕстӕр лӕппуйӕн афтӕ: Мӕ хӕдзар, дам, иумӕ ма уый кӕ, ды кӕстӕрӕн афтӕ бафӕдзӕхста. Мӕ уый дӕр мӕнӕ уыцы куыстытӕй, ацы куыстӕй йӕ нӕма ӕвдӕлы, может, куы фӕуӕгъд уа, уӕд ӕрцӕудзӕни мӕ. Чи зоны, фосдӕттӕ дӕр исты скӕна ма куыд, кусаг лӕппу у уый. Зара, чысылӕй рынмӕ ёй хъуыстон. О, мӕнӕ ставддуртӕй уазджытӕ, цӕмӕй у кодтой? Мӕ фыды иу фарстон ӕз дӕр. Гъе, куы фӕйдтӕн, фембаргӕ дӕн, уӕд. Ам Согойтӕй Уырысби, зӕгъгӕ, иу лӕг царди ӕмӕ бахъуыддаг кодта бӕрӕгъуыйнаг чызг, Дзусты чызджы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мӕнӕ бӕхтимӕ уӕрдӕтты нӕ цыдысты чындзхӕсджытӕ ӕмӕ ацыдысты уырдӕм. Ӕмӕ сӕ йӕ дӕр сахста къӕвдатӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ баззадысты уым къуыри. Мӕ та мӕнӕ ставддурты уазджытӕ, мӕ та мӕнӕ Мӕ хомӕ гӕсгӕ баззади ставддуртӕй уазджытӕ, зӕгъгӕ, ӕндӕр ахӕм йедӕй ницы. Ныхасы баззади уый. Согойты чындзы тыххӕй. Ахӕм фос цы дардтам, ахӕм фос, нӕ? Галтӕ бӕстытӕ нын дзы. Хсӕз галы, ӕртӕ хъуджы афтӕтӕ. Мӕ-иу сӕ схастам, ӕмӕ та-иу сӕ ауӕй кодта нӕ лӕг, мӕ та-иу зын исы кӕмдӕр бампъызтам цыдӕртӕ, куыд фӕкӕнынц, афтӕ. Мӕ кӕстӕр лӕппу тынг хъӕддых лӕппу мӕ мемӕ хыл кӕны. Ам цы кусыс иунӕгӕй, ам цы кусыс иунӕгӕй? Фӕхудинаг нӕ кӕндзынӕ. Аллах, уый та зӕгъын мын куы загътай, ӕрыгонӕй уӕ куы нӕ фӕхудинаг кодтон, уӕд зӕрондӕй. Амӕлдзынӕ мӕ, дам, зӕгъдзысты. Цыппар сывӕллоны схаста ӕмӕ иунӕгӕй амарди, мӕ, дам, ӕз мӕ сӕрмӕ нӕ хӕссын. Афтӕ тедтӕ мӕ ныккӕны, ныккалы мыл. Хистӕр сабырдӕр уый. Уый алы сабаты дӕр ардӕм цӕуы. Дӕлӕ мӕнӕ мын ацы ран дӕр уыди баст галтӕ, мӕнӕ кӕсут сӕм. Мӕнӕ амты, мӕнӕ адон дӕр. Дӕлӕ мын уыцы ран уыдис. Кӕркдон, бабыздон. Нӕ фыстӕ та мын ам уыдысты, фысдон дӕр мӕм уыди. Мӕн ӕм цы нӕ уыди, фӕлӕ фӕстӕ нал. Адон та айтауы мӕ цӕхӕрадон. Ставддурты алы хӕдзармӕ дӕр ис 25 сотыхы. Фыццаг-иу мӕ тынг фӕндыди горӕтмӕ, Аллах! Мӕ мад дӕр ма гас уыди, мӕ хотӕ, ме фсымӕр иууылдӕр горӕты. Мӕ мӕн дӕр уырдӕм фӕндысты ам иунӕгӕй. Ӕмӕ-иу кӕугӕ дӕр акодтон, даже ахӕм митӕ дӕр ма-иу акодтон, фӕлӕ ницы, нӕ лӕг не сызмӕлди. Фӕлӕ мӕ хертӕ нал хъӕуы, нал мӕ хъӕуы. Хертӕ мӕ уже нал хъӕуы горӕт, хертӕ мӕ ставддуртӕ хъӕуынц. Дӕ зӕрдӕмӕ ставддуртӕ цӕмӕй цӕуы? Нӕ зонын, зын. Адджын дын цӕй тыххӕй у ставддуртӕ? Фондз мӕй фӕдӕн горӕты нӕ, мӕ лӕппу мӕ нӕ уагъта. Хердӕр хыл кодта, афтӕмӕй рацыдтӕн. Фӕлӕ мын йӕ кой дӕр мын афтӕ адджын у, мӕ зӕрдӕ кӕмдӕр байгом вӕййы. Бауырнӕд дӕ, Зоя, ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ дӕр не сты, фӕлӕ ме рыгон бонтӕ дӕр ӕм ацыдысты, мӕ сывӕллон бонтӕ дӕр ӕм ацыдысты, мӕ цард дӕр ставддурты ацыди. Адӕмы хойбӕрц зонын, мӕ сӕхӕдӕг дӕр хойбӕрц зонынц, мӕ мын сты адджын. Ахӕм адӕймаг мын дзы нӕй, мӕ мӕнӕ бафӕрс кӕй фӕнды дӕр. Искӕимӕ фӕхыл дӕн, Искӕмӕн ӕвзӕрдзинад ракодтон, ахӕмтӕ мын дзы нӕй. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Райсомӕй рацӕуын, кофе скӕнынмӕ дуармӕ ӕрбадын, кӕннод та чай. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы фӕцӕуынц, уӕд мӕ ӕрбатъӕбӕт кӕнынц, чи мын хъӕбыс фӕкӕн, мӕ сын къафетты цыдӕртӕ, мӕ сын уыдӕттӕ фӕдӕттын ӕз дӕр. Йӕ ахӕм ӕнцон мын вӕййы, ахӕм ӕнцон мӕ диссаг. Ёмӕ гӕсгӕ мын адджын сты. Мӕнӕ Эммӕ, дӕлӕ Токаты Зӕлинӕ, мӕ сыхӕгтӕ, мӕнӕ Заремӕ, кӕстӕртӕ, мӕнӕ мӕ бакомкоммӕ уыцы Зӕлинӕ. Куыд фӕзӕгъынц, сӕ комыкомдзаг дӕр ӕнӕ мӕнӕй нӕ хӕрынц, афтӕ сты. Иу ныхасӕй дӕ фыртмӕ куы вӕййыс, уӕд дӕ зӕрдӕ иууылдӕр ам вӕййы. Ам вӕййы, бауырныдта ам вӕййы. Ныр мын дзы ацы хӕдзары цӕры иу лӕппу. Уӕлӕ хъӕуы сӕр хӕдзар балхӕдта. Мӕ зӕронд хӕдзар уыди. Мӕнмӕ нӕ декабры мит тынг куы руарыди, уӕд ӕркалди, уӕд ын ныккалди. Мӕ мӕ хистӕр лӕппу чи у, йе ркодта. Мӕ афтӕ зӕгъы: Мама, йӕ папа дӕр афтӕ бакодтаид, мӕ ӕз дӕр афтӕ кӕнын. Цы бакодтаид? Георы, дам, уырдӕм ныккӕнӕм, мӕ, дам, уым цӕрӕд. Ну, цӕрӕд. Дӕр куыд загътаин, уым ӕз цӕрӕд, зӕгъгӕ. Мӕ йын бинонтӕ нӕй, афтӕмӕй? Бинонтӕ йын йӕ лӕппу ахуыр кӕны Калининграды. Чызг десятый къласмӕ цӕуы, одиннадцатый къласмӕ цӕуы. Мӕ фос скодта, мӕ хёдон кой кӕны, мӕ хӕдзар дӕр йӕ бар у. Мӕ зӕрдӕ не хсайы мӕ хӕдзармӕ уый тыххӕй. Ирыстонӕн кад чи скодта, хёдон чи сты ацы хъӕуӕй рацӕугӕ? Кӕд гыццыл хъӕу у, уӕддӕр дзы ахӕм дзӕбӕх адӕмтӕ ацыдысты. Ӕвадат хъӕу уыди, фӕлӕ уӕддӕр дзы фӕсивӕд дзы зондджын уыдысты. Гокки райдайӕн ӕппӕт хистӕр уыди Гокки. Уый цӕгӕй хъуыстгонд у алы ран дӕр. Токаты Гокки махӕй афтӕ хонӕм. Уӕдӕ уый фӕстӕ Фӕрниаты Шурик, Ӕлбегаты Раман, уыдон та сельхозинституты доктортӕ, Радик та у мӕ ученик, Золойты уый та у доктор медицинских наук. Уый Султанбег хъӕумӕ рцӕуа ӕмӕ ма разила не ппӕтыл дӕр ахӕм, ахӕм Султанбег нӕ уыди. Таболты Султанбегы чи нӕ зыдта, Ирыстон дӕр ма, Хуссар Ирыстон дӕр ма, нӕхи Ирыстон дӕр ахӕм нӕй. Аивады мидӕг та нӕм ӕппӕты скъуыхддӕр лӕг уыдис Хуырымты Уырызмӕг. Мӕ ма уӕд училищейы ахуыр кодтон, ӕз уӕд ӕрыгон уыдтӕн. Мӕ-иу чызджытӕ чи сты, уыдон та цом-ма, цом-ма немӕ ацы хсӕв Уырызмӕг театры выступать кӕны, зӕгъгӕ. Черчесты Хъасболат та уыди мӕ кӕстӕр хоимӕ ахуыр кодта, уый та мӕнӕй дыууӕ азы кӕстӕр у. Уӕздан бинонтӕй рацыди ӕмбаргӕ лӕппу. Куыд фыссӕг дӕр, афтӕ бирӕ цыдӕр дзӕбӕхдзинӕдтӕ ныффыста, ӕз дӕр сӕ бакӕсын. Кӕмдӕр мӕ зӕрдӕ дӕр бауынгӕг вӕййы, афтӕ тедтӕ дӕр вӕййы. Икъаты Феликс, уый та полковник юстицийы. Гогысаты Зауыр, кӕй зӕгъын, мӕ гыццыл уӕлдӕр царди, ахӕм хорз лӕг уыди. Мӕ йын ис дыууӕ лӕппуйы, мӕ чызг, мӕ йын йӕ дыууӕ лӕппуйы дӕр сты полковниктӕ. Иу дзы горӕты, иннӕ та Питеры. Йӕ чызг та у майор. Дома гӕсгӕ цонгонгӕнгӕ. Хуыцау табу дӕхицӕн. Дӕлӕ мын центры уыдис иу дукани, нӕ? Комнат. Ну, дынджыр комнат уыди. Мӕ дзы уыди кафе, мӕн кафе. Уӕд ма скъолайы куыстон ахуыргӕнӕгӕй. Стӕй уӕд ахъуыды кодтон, ер мӕнӕн дӕр дзы кафейы алыргӕй дуканитӕ байгӕмттӕ кодтой мӕ иуылдӕр водкӕ уӕй кӕнынц мӕ мӕ чызг афтӕ, ер ма дам ма мӕ иу водкӕ дӕр куы ауӕй кӕнай, уӕд дам дӕм ӕз нал ӕрцӕудзынӕн, нӕ мӕ уагъта. Ӕмӕ Уӕд ахъуыды кодтон, мӕн ӕртӕккӕ йӕ дыл нӕ разылдысты церковырдӕм. Мӕ зӕгъын дзы давай уӕдӕ молебный комнат скӕнон. Мӕ Елхотмӕ ацыдтӕн районмӕ. Администрацийы хицауӕн загътон, мӕ мын комнат мын ратт. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, куыд дӕ фӕнды заргӕ цырӕвна, афтӕ бакӕн. Мӕ ӕз дӕр бацыдтӕн, мӕ сельсоветӕн загътон ӕмӕ йӕ барӕвдз кодтам, ну, гуызӕг уыди, барӕвдз ӕй кодтам, стӕй уӕд ӕрбакодтон Змейкӕйы церковӕйы батюшкӕйы, мӕн нӕ бакой кодта. Стӕй йӕм уӕд ӕхца радтам, мӕн ын еттӕ сласта кӕцӕйдӕр иконӕтӕ, йӕхимӕ чи уыди, ахӕмтӕ дӕн. Ос ын тынг барӕсугъдтӕ кодта. Ӕмӕ дзы уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕуын байдыдта службӕ. Мӕнӕ Зӕсимӕ ам куы уыди, Зӕсимӕй ма хъуыды кӕныс? Уӕд дын нӕм уый куы рцӕуид ардӕм именнӕ ставддуртӕм. Ӕмӕ цыдӕр бӕрӕгбон уыди, ӕмӕ дзы тынг, тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм. Ӕмӕ та уый афтӕ зӕгъӕм. Цалынмӕ цал раны дам уыдтӕн. А той благодати, что в этой комнате я почувствовал, такой благодати, дам, я нигде не почувствовал. Афтӕ, вот так он говорил. Йӕ резӕдӕмӕ афтӕ фӕцыдыстӕм. Стӕй ма мӕм Зоя цы зӕгъынмӕ хъавыни, зоныс? Ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ-иу мӕм ӕрбахаудта скъолайы дӕр, нӕ ахӕм, мӕ уд-иу сӕ баззади. Ӕртӕккӕ дӕр сӕм куы акӕсай, уже бацыдысты царды, сӕ цоты цот дӕр уже сыны ис. Алхатт дӕр мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын сывӕллӕттӕй. Ацы беседкӕйы хабар та афтӕ уыди. Мӕ лӕппу кусын куы райдыдта хъӕусоветы, уӕд ӕй фӕндыди, нӕ лӕджы фӕндыди беседкӕ скӕнын. Мӕ куыдтӕ радзырдта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, мӕн дам ахӕм нӕ фӕнды, мӕн дам мӕн ахӕм фӕнды. Мӕ дын ӕй сом фенын кӕнон куыд уый. 23 азы скодтой ставддуртӕ хъӕуы мӕ ёцы къанӕуттӕ ауагътой. Какие премии ули акӕс-ма, хъӕусӕрӕй хъӕубынмӕ бӕрӕг вӕййы, адӕймаг дзы куы фӕцӕйцӕуы, уӕддӕр. Здравствуйте, девочки! Сӕрдзы фӕбадӕм. Чи цӕуы дӕр бацӕуы ӕрбады. Немӕ фӕныхӕстӕттӕ кӕнӕм афтӕ. Для общения хорз у. Аминӕ, куыд чызг дӕ? Дзӕбӕх чызг дӕ. Мӕ рӕсугъд чызджытӕ, мӕ рӕсугъд чызджытӕ. Скъолайы ма куы куыстон, уӕд мӕ чызг ахуыргӕнджытӕн афтӕ зӕгъын, тагъд зонын не скъола сыхгӕндзыстӕм, мӕ зӕгъын, давай фӕйнӕ сидзӕр сывӕллон райсӕм уӕлӕ дом малютка, нӕ фӕлӕ иннӕ имӕ. Ӕмӕ, дам, Мам уже 70 цасдӕр цыди, мӕ 80-й год цӕуы мӕныл. Уымӕ, дам, давай. Мӕ дын ӕз ссыдтӕн уырдӕм, мӕ сӕм бацыдтӕн. Детдоммӕ? О. Бацыдтӕн ӕз дуй дзӕбӕх сывӕллӕттӕ мӕхимӕ райдӕр акӕнин, айдӕр акӕнин, афтӕтӕ хъуыды кӕнын. Хӕдзӕрттӕ мӕм и, цы сын бахӕрын кӕнон, уый дӕр мӕм и, уадз мӕ мемӕ уой, зӕгъгӕ. Мӕ куы рбадтӕн, куы раныхӕстӕ кодтон, мӕ гӕххӕтт мӕ паспортитӕм куы дам, уыцы возрастӕн, дам, нал фӕдӕттӕм уыдзи. Мӕ мын нӕ радтой. Афтӕтӕ, уый дӕр ма мӕ фӕндыди скъолайӕн еу скӕнын. Науи та бӕргӕ куысты куы аид мӕ фӕлтӕр фӕстӕмӕ куы рыздӕхиккой сӕ бынӕттӕм. Исы хорз къанӕуттӕ, дон бирӕ. Зӕххы куыст чи кӕны, уымӕн мын афтӕ нӕ, фӕлӕ мын афтӕ. Ӕрмӕстдӕр архайгӕ кӕм, фос чи уарзы, уыдонӕн дӕр афтӕ. Чындзы куы цыдтӕн ардӕм, уӕд къӕсӕрӕй дуармӕ хер. Мӕ зӕронд хӕдзӕртты мын ацы ран дыууӕ комнаты мӕ къӕлидорӕн дӕр дӕр ницы уыди. Стӕй уӕд цӕрынтӕ райдыдтам, мӕ хӕдзӕрттӕ кӕнын райдыдтам. Мӕ та иуырдыгӕй фехал, мӕ та иннӕрдыгӕй хӕдзар скӕн. Афтӕмӕй тыфархайдтам. Ӕмӕ скодтам фыццаг мӕнӕ ацы хӕдзар мӕнӕй. Стӕй уӕд Сывӕллӕттӕ дӕр ахуыртӕ, мӕ лӕппу дӕр институты, мӕ чызджытӕ дӕр Еквачы дыууӕфазон чызджы, мӕ лӕппу та университеты кӕстӕр. Мӕ ахуыртӕ ахуыртӕ мӕ уыйбӕрц нал фӕрӕзтам, мӕ фӕсабыр стӕм. Стӕй уӕд мӕн ацы хай скодтам. Ӕз ын афтӕ загътон, цы дзы кӕнӕм? Цы дзы кӕныс ацы хӕдзӕрттӕй? Мӕ дам, мӕ фырттӕ, дыууӕ фырты дам сты, мӕ дам, мемӕ цӕрдзысты. Уыцы рӕстӕджы афтӕтӕ хъуыды кодтам, фӕлӕ уый фӕстӕ та цард куыд рацыди, федта. Дӕ зӕрдӕмӕ фехсай, ӕнкъард фӕкӕныс, скъоламӕ ма бацӕуис кусынмӕ? Мӕ мард фен. Фӕфӕнды ма мӕ. Скъоламӕ фӕцӕуын. Дыууӕрдӕм кӕны скъолайы цурты. Ныццӕуын мӕ хӕдонимӕ скъолайы дуармӕ сбадын нӕ, мӕ сывӕллӕттӕ чи сты. Сывӕллӕттӕ чи сты, кӕй нал фӕзонын, гыццылтӕй хир, уыдон та бауром, рауай мардӕм. Кӕй лӕппу дӕ, кӕ, кӕй чызг дӕ чи? Мӕ фӕзон, а, ӕз та дын дӕ мады ахуыргӕнӕг уыдтӕн, ӕз та дын дӕ фыды афтӕ сын рацыдтӕн. Афтӕтӕ. Куы уарзай ахуыргӕнӕджы куыст, ахӕм куыст у. Куы нӕ уарзай сывӕллон, уӕд ӕм ма цу. Уый дӕу нӕу уӕд. Сывӕллон та уарзын хъӕуы, фӕлмӕн ӕм дзурын хъӕуы. Мӕ афтӕ нӕ зӕгъын, сӕ афтӕ систы, уынӕрдӕм сты. Хъӕддыхӕй сӕм дзурынц. Карз йед сӕм куы кӕнай, уӕд уыдон дӕр чъыллиппытӕ кӕнынц, уӕдӕ нӕ кӕнынц. Фӕлӕ сывӕллонмӕ фӕлмӕн дзурын хъӕуы. Кӕм уыдыстут абон? Скъолайы. Уым кӕм скъолайы мидӕгӕй? Мах куы зӕгъын, седе дон культурӕйы фӕахуыр кӕнут. Уымӕ уымӕй фӕрсын, дон культурӕйы ахуыр кодтат абон дӕр? Сымах дӕр? Адон дӕр? Чи дын у ахуыргӕнӕг? Дангир. Мой та зоны кӕсын? Базыдта уый дӕр? Йер зӕгъӕм, Хуыцауӕй дын уыйбӕрц лӕвӕрд ис, уӕд хъӕуӕн цы бацагурис? Хъӕуӕн бацагурин тынг мӕ фӕнды тынг. Сывӕллӕттӕ дзы куы уаид, уый. Чындзытӕ нӕм куы уаид. Ӕмӕ куы ариккой, мӕ дзы нӕ скъолайы дӕр бирӕ сывӕллон куы уаид, нӕ детский сады дӕр. Уый мӕ тынг фӕнды, фӕлӕ куыд скӕной та нӕ зоны.